Tampi asih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Siq tiang hormati dan muliakan dane-dane al-mukarramun, para tuan guru, para alim ulama, bil khusus sanakda al-mukarram Tuan Guru Haji Muhaimin, para sesepuh, para pengelingsir, para tetua yang tiang hormati dan muliakan, segenap pengurus masjid yang tiang hormati, singkatnya hadirin hadirat, niniq mamiq, sanak bije, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sila tepade ngiring ngaturang puji syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq masih icanin tiang pelungguh sami berbagai macam kenikmatan. Saat niki tiang pelungguh sami masih dalam keadaan sehat walafiat. Ngenasa? Lueq semeton jarin tiang pelungguh sami saat niki, mohon maaf, mungkin sedang sakit. Bahkan lueq saq nyeken butuh pertolongan darah, tambahan darah, araq saq nyeken cuci darah malah dia. Atau mohon maaf, siq kanden darah tinggi masih ndeqn tao taek ke masjid. Ngenasa? Araq semeton jarin tiang pelungguh sami, karena kesibukan, karena kegiatan, sampai tidak ada ruang, tidak ada waktu untuk bisa hadir di majelis ilmu seperti tiang pelungguh sami. Tapi pelungguh sami, alhamdulillah, masih tekican selapuq nike. Pelungguh araq sempat, araq waktu untuk kita semua bisa melakukan kebaikan, meningkatkan amal saleh. Hadirnya tiang pelungguh sami di majelis ilmu ini adalah merupakan satu keutamaan, satu kemuliaan, satu nikmat yang sangat besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sami jamaah, salah satu keistimewaan kita, kemuliaan kita dalam kehidupan ini adalah setelah tiang pelungguh sami beriman kepada Allah, pelungguh sami tekican kesempatan oleh Allah. Waffaqanallahu ta'ala ila amalit ta'ah. Allah memberikan taufik kepada tiang pelungguh sami, memberikan kesempatan, memberikan waktu untuk kita bisa melakukan kebaikan, amal saleh, ketaatan seperti ini. Inilah nikmat yang sangat berharga. Mawinan nike sami jamaah ngiring pade bersyukur. Silaq tepade ngiring bersyukur. Sampunan care batur nggih. Kadang-kadang lueqan ngeluh. Lueqan ngeremon doang dalam irup. Aku jaq meni ndeq wah tebeng eni, aku kurang eni, kurang eno, dan lain sebagainya. Padahal sami jamaah masih sehat, masih araq sempat. Maka tiang pelungguh sami pastikan bahwasanya kita tergolong abdan syakura, hamba Allah yang selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam selalu kita sampaikan ke hadapan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampunat ya abot bersolawat, sampunat males bersolawat, sampunat ya ndeq mele bersolawat atas Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena mohon maaf sami jamaah, solawat niki tiang ye mandi. Solawat niki tiang napi ruen kemeleq pekayunan, napi ruen cite-cite hajat tiang pelungguh sami. Lamun wah lueqan tat bersolawat, maka insya Allah peluang untuk dikabulkan segala hajat dan keinginan itu sangat terbuka. Lebih dari itu sami jamaah, tiang pelungguh sami akan diampunkan selapuq dose bande tiang pelungguh sami Dan yang paling utama lagi, tiang pelungguh sami dijanjikan syafaatul uzma, syafaat yang paling besar, dan itu hanya dimiliki oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niniq mamiq, sanak bije, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Baruq sampun tiang bedait kance Al Mukarram, Ketua Takmir eleq deriki. Beliau bebase tiang, sering tiang dengar suare pelungguh base. Sehingga adin saq ndeq jari fitnah di antara kita sami jamaah nggih. Tiang pernah diundang ke Merce sanak Tuan Guru. Mode mekuah bedait niki tiang ye toaq, kaya dengan niki tiang. Bain merariq kance dengan Rusia. Mun tiang hadir. Pelungguh maran base tiang. Pelungguh saq girang muk dengah niki kembe. Muk paran manusie ni beleq tinggang yo ni. Ye gawen tiang, alhamdulillah, syukur saq bedait nggih, ndeq jari fitnah. Soal ye base, lamun kelemaq pelungguh ka beleq suare, muk paran manusie ni beleq tinggang. Mu ye kocet aran manusie. Niki wah tiang niki tiang. Sehingga lemaq jelo Ahad, mohon maaf, Jumat kelemaq masih insyaallah yet ngiring masih leq Islamic Center. Niniq mamiq, sanak bije, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nunasang, napi tujuan irup leq dunie niki tiang? Jamaah bini, yet kembe irup leq dunie niki? Yet mengkedek, yet lampaq-lampaq, yet lalo bejual, yet lalo mensual, sang araq kance bejual kance mensual. Nunasang jamaah laki. Napi gune tiang irup leq dunie niki tiang? Yet kedek kecial. Yet kedek sampi. Yet lalo ngarung ae, napi jan silaq. Sami jamaah, inget. Napi saq atur tiang siq baruq niki sami jamaah, itu di antara bagian daripada tujuan penciptaan. Tetapi yang paling tiang pelungguh sami harus ingat, bahwasanya tujuan tiang pelungguh sami teciptaang isiq Deside Allah Subhanahu wa taala niki adalah untuk beribadah. Mawinan nike dalam surat Az-Zariyat ayat 56 bemanik Deside Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan aku, manik Neneq, ndeq wah ciptaang saq aran jin kance manusie, kecuali enggaqan tugasen, enggaqan tujuan sami jamaah pade irup. Napi? Adin saq pade pacu ibadah tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala. Inilah tujuan kita diciptakan oleh Allah. Inilah maksud Deside Allah Subhanahu wa taala jariang tiang pelungguh sami leq dunie niki adalah untuk kita bisa beribadah. Ye gawen sami jamaah, tebaosang, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Dunie niki sami jamaah ibarat ye taoq dengan bercocok tanam. Ye taoq tiang pelungguh sami ngaro, ye taoq begau, ye taoq nenggale, ye taoq solah-solah, entat peririq. Napi jaq ruen saq araq maraq misal leq bangket sami jamaah, adit saq solah entat gawen, napi saq yat talet? Untuk apa? Kebahagiaan tiang pelungguh sami. Di mana? Dunia dan di akhirat. Sehingga lamun solah pengelampan tiang pelungguh sami leq dunie, pacu tiang pelungguh sami leq dunie, bagus caret leq dunie, maka berpeluang tiang pelungguh sami mendapatkan kebahagiaan di akhirat. Mawinan nike sami jamaah nggih, tiang pelungguh sami ndeq tuah mele yaq bahagie leq dunie doang. Laguq berembe entat tiang pelungguh sami bahagie leq dunie, adit saq bahagie leq akhirat. Aran wayen sami jamaah, mohon maaf. Ande-ande ke niki ndeq saq bahagie laloq leq dunie. Ndeq saq sugih laloq, ndeq saq bedoeang kepeng benang saq lueq. Ndeq maraq batur saq lain sami jamaah, laguq dendeq mele sengsare leq akhirat. Dendeq mele bencane leq akhirat. Karena itu sami jamaah maraq doen tiang pelungguh sami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah وقنا عذاب النار. Ya Allah, ican kaji, ya Allah, bahagia leq dunia. Ya Allah, ican kaji bahagia leq akhirat. Ya Allah, ican kaji adeq saq selamet leman sikse api nerake. Nunasa? Ya pekayunan menike? Ya mau melet apa ndeq? Itulah yang kita inginkan sami jamaah. Karena itu, bagaimana cara kita berbahagia di dunia dan di akhirat? Maka jelas maraq basen Deside Allah Taala saq baruq, ngiring tiang pelungguh sami ibadah. Silaq pacu-pacu ibadah. Kalau begitu, napi kenen ibadah niki sami jamaah? Mbe saq teparan ibadah, mbe saq temaksud kene ibadah? Para ulama bebase sami jamaah, العبادة تشمل كل ما يحبه الله ويرضاه. Saq aran ibadah niki sami jamaah meliputi selapuq napi saq tekayunang isiq Neneq, saq terideang siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Itulah ibadah. Sehingga kalau kita mengambil definisi arti saq baruq sami jamaah, maka ibadah niki sami jamaah sangat luas sekali. Selapuq napi saq mut gaweq leq dunia niki sami jamaah untuk kebahagiaan, ketenangan, kenyamanan di dunia dan di akhirat, itu semua bermakna ibadah. Mawinan nike sami jamaah, Imam Syafi'i rahimahullahu taala membagi ibadah niki menjadi dua istilah. Dua macam kategori ibadah sami jamaah. Mbe saq due, Imam Syafi'i mengatakan, saq pertame araq saq teparan aran ibadah mahdah. Mbe kenen ibadah mahdah sami jamaah? Ibadah siq sampun tetentuang isiq Neneq, sudah diatur oleh Deside Allah Subhanahu wa Taala. Apanya yang diatur? Waktun tegaweq, taoqn tegaweq, jumlah rakaat tegaweq. Selapuq nike sampun araq petunjuk leman Deside Allah Subhanahu wa Taala yang dijelaskan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah ibadah mahdah. Sehingga mohon maaf sami jamaah, lamun tesebutang ibadah mahdah niki sekediq jumlahan. Makanya Imam Maliki sami jamaah, Imam Malik memberikan istilah napi? Ibadah muqayyadah. Ibadah yang terbatas. Ibadah yang sedikit. Mbe kenen ibadah mahdah niki sami jamaah? Salat. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami sampun gaweq sembahyang magrib. Magrib niki sampun tetentuang isiq Deside Allah Taala. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Saq aran salat niki sampun araq waktun, tejelasang waktun isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Dijelaskan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, piran tegaweq, pire jumlah rakaat, dan sami jamaah, tiga rakaat, itu semuanya adalah ibadah yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mawinan nike, ibadah siq sampun tetentuang tata caren, bilangan rakaat, waktun tegaweq, taoqn tegaweq, itulah yang disebut dengan ibadah mahdah. Maka salat, puasa, zakat, haji, hanya inilah yang disebut dengan ibadah mahdah. Pertanyaannya, apa hanya ini ibadah? Oh, tidak. Araq ibadah yang lain, itulah yang disebut dengan ghairu mahdah. Yang tidak terikat oleh tempat, tidak terikat oleh waktu dan bilangan, termasuk tata cara atau kaifiat, itu juga disebut ibadah. Laguq istilah niki adalah ibadah ghairu mahdah, yang tidak terikat. Kalau Imam Malik mengistilahkan dengan ibadah mutlaqah, ibadah yang umum sekali. Maka selapuq napi saq mut gaweq dalam kehidupan niki sami jamaah bisa bernilai ibadah, bisa menjadi ibadah, sangat tergantung bagaimana cara kita berniat di dalam melakukannya. Sehingga tiang pelungguh sami, ampurayang jamaah laki, lumbar tuntut rezeki, nggih, lalut mengkuliq, lalut ngojek, lalut boyaq kepeng benang. Ingat, kalau itu kita lakukan, tidak ada motivasi lain kecuali karena Allah, maka apa yang tiang pelungguh sami lakukan itu juga ibadah. Sehingga tiang pelungguh sami boyaq kepeng benang sami jamaah itu ibadah. Kapan? Kalau kita niatkan karena Allah. Tiang pelungguh sami pergi mencarinya itu tujuannya adalah apa? Untuk mencukupkan kebutuhan keluarga, mencukupkan kebutuhan anak, istri dan lain sebagainya. Semenoan juaq jamaah bini, ampurayang, jamaah bini saq meriri eleq bale, saq solah entan eleq bale, saq mopoq natap, saq peririq bije jarim, saq peririq bale, selapuq niki bisa menjadi ibadah. Kalau tiang pelungguh sami melakukannya karena ketulusan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ndeq naraq perilaku yang tiang pelungguh sami lakukan dalam kehidupan niki, kecuali dia dinilai ibadah. Berembe lamun dengan anyam kecial, peririq kecial, ibadah. No. Baru mentaon kan? Pelihara kecial masih ibadah. Piran sami jamaah, lamun tiang pelungguh sami peririq kecial, mun ben mangan, mun ben ngenem, mun peririq saq solah, mun tiang pelungguh sami tidak terlena dengan kecial. Sehingga tetap peliharaan saq aran kecial niki sami jamaah, laguq lamun wah araq waktu sembahyang, mut lumbar sembahyang. Lamun wah araq waktu tiaq lalo ngaji, lumbar ngaji. Sami jamaah, mohon maaf. Dalam riwayat dijelaskan, "Dakhalatil mar'atu an-nara fi hirratin habasatha." Araq dengan nine, base Nabi sallallahu alaihi wasallam, saq tame ojok nerake, jari penghuni nerake, kemben? Lantaran mun peliharaq meong laguq mun siksaan. Silaq. Gara-gara siksaan meong mun siksaq sami jamaah. Silaq, apa kecial ndeqn kemanukan. Di sisi yang lain, dalam riwayat, araq dengan nine yang mohon maaf ahli maksiat, pendose gaweqn, dalam riwayat dia itu disebutkan penzina sami jamaah. Laguq gara-gara periak ojok acong. Periak. Dia hanya kasihan memberikan anjing itu minuman sami jamaah. Gara-gara itulah dia dimasukkan ke dalam surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq berembe dengan kecial? Nasa? Tapi kapan? Kalau kecial itu kita benar-benar pelihara, benar-benar tiang pelungguh sami jaga, dan jangan sampai tiang pelungguh sami melalaikan diri dari mengingat Allah. Ni kadang-kadang ite, mohon maaf sami jamaah, kalah isiq kecial dalam urusan kebaikan. Kecial lueq maun pahale, epen ndeqn araq maun pahale. Yo, ini kecial mauq pahale, muq epen ndeqn mauq pahale, silaq ie lueq dengan sebaraq menike. Ini engke bilang jelo kelemaq enggan purun, mun jauq kecial niki tiang, sudah saq buyen meniki. Sampai bian. Zohor ndeqn gaweq, nasar ndeqn gaweq. Enggaq no momot, meniki cuit, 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 lonto enggan purun, silaq. Araq dengan baraq meno apa ndeq? Ie lueq sami jamaah. Tiang ngeraos niki kena ada bukti. Ie lalo bejauq. Silaq niki rue tande sami jamaah. Saq mule dengan tetu demen eleq kecial sami jamaah. Laguq kecial doang munajah tiang pelungguh sami, wahai semeton jarin tiang. Kecial mengajarkan kita bagaimana mengabdi kepada Allah, bagaimana ingat kepada Allah, bagaimana berzikir kepada Allah. Lamun kecial niki beruni sami jamaah kena cuit. Atuh, berarti ye zikir niki dia. Ye inget neneq, muq pire kelueq manusie saq kalah isiq kecial. Muq iniq engke ite jari manusie, muq tajah kecial beruni. Bengaq laloq ke tiang. Kendeq ape ye unin kecial niki kembe ite ajahan. Sai bungulan jari? Ite saq bungul ajah kecial beruni, bahase nie. Saq mule jaq dengan kecial niki beruni, cuit. Alhamdulillah, cuit. Subhanallah, alhamdulillah. Saq mule adeq kembe? Pade mauq pahale, nie mauq pahale, ite mauq pahale. Ni saq lueqan sami jamaah, kecial doang mauq pahale. Mohon maaf. Karena dalam Al-Quran tebaosang sami jamaah dalam surat Al-Isra, "Tusabbihu lahus samawatus sab'u wal ardu wa man fihin." Selapuq saq araq leq gumi paer niki sami jamaah mengabdi kepada Allah, berembintan, bertasbih, mensucikan Allah, berzikir kepada Allah. "Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih, walakin la tafqahuna tasbihahum." Selapuq saq araq leq gumi paer niki mengabdi kepada Allah, mensucikan Allah, berzikir kepada Allah, bertasbih. Laguq ite ndeq taon care, ndeq tao paham unikane nie saq berzikir mengingat Allah. Yang pasti basen ulama, setiap burung itu berbunyi, maka dia sedang berzikir. Muq maset ite repot isiq kecial, sampai magrib ndeq tao demak, sampai lalo ngaji masih ndeq tao, buyen bae saq aran kecial niki. Rugi sami jamaah. Padahal baruq silaq tiang pelungguh sami pelihara, laguq sampunan ie siq tiaq repot. Sampunan ie siq tiaq lupaq diriq ibadah. Berapa banyak orang yang kadang-kadang lalo lomba jam 3 lampaq, oleq wah beleq magrib, mbe taon pade asar. Rasa? Kecualin bejamaah juluq to. Sendeqman ya mulai mait bejamaah juluq semeton jari. Lain kene, solah niki dia. Laguq kadang-kadang wah nunggu jam 3. Sulen seantih batur sami jamaah. Ini artinya apa? Dia dikalahkan oleh kecial. Karena itu, ngiring sami jamaah. Inilah indahnya menjadi seorang muslim. Apapun yang tiang pelungguh sami lakukan, itu bisa menjadi pahala. Karena itu dalam satu riwayat, ada seorang laki-laki sami jamaah di zaman Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada waktu itu jihad, berperang di jalan Allah itu adalah menjadi pilihan utama. Selapuq dengan melet, selapuq dengan mele milu perang. Kenapa? Karena dia tahu sami jamaah, lamun ite mate di saat berperang, maka ompol-ompol tame surge. Silaq, sai ndeq melet. Ande tiaq menang sami jamaah, berarti itu adalah menjadi pahala bagi dia. Di samping dia akan mendapatkan apresiasi, penghargaan, termasuk ghanimah dan lain sebagainya. Boleh dia dapatkan. Sami jamaah, araq sopoq dengan liwat, beleq awaken, tinggang, keker, solah awaken. Napi basen sahabat saq lain, "Ya Rasul, ane kesolah awaken sahabat tie." Aoq, ye kembe? Coba meni ruen awak manusie niki lalo milu perang. Coba dia pergi berperang, berjihad, ya Allah, berapa musuh yang akan meninggal dunia. Bagaimana hebatnya orang ini. Napi basen Nabi? Ternyata, mohon maaf, jihad itu bukan hanya perang. Untuk mendapatkan pahala bukan hanya pergi ke medan perang. Napi basen Nabi? "In kana hadza kharaja min baitihi yas'a li waladihi sigharan fahuwa fi sabilillah." Ni, awak saq beleq baruq, lamun nie sogol leman bale langgan, lalon boyaq kepeng benang, lalon boyaq rezeki untuk dia menafkahin keluarganya, maka orang ini sama nilai pahalanya dengan orang pergi berjihad di jalan Allah. "In kana hadza kharaja yas'a liwalidayhi al-kabirain." Kalau dia keluar mencari rezeki, mencari untuk dia cukupkan kebutuhan orang tuanya yang sudah tua, maka pahalanya sama seperti orang berjihad di jalan Allah. Termasuk sami jamaah, kalau kita keluar dari rumah kita mencari rezeki untuk menjaga kehormatan kita, supaya kita tidak meminta-minta ke sana kemari, itu juga sama pahalanya seperti orang berjihad. Laguq lamun sogol basen Nabi, "In kana hadza kharaja riya'an fahuwa fi sabilis syaitan." Laguq lamun nie sogol leman balen karena riya, ingin pamer, ingin dihargai, ingin dihormati, maka mohon maaf sami jamaah, Orang ini keluar di jalan syaitan karena dia tidak karena Allah. Inilah sami jamaah, pentingnya tiang pelungguh sami. Di sinilah hadirnya agama sami jamaah, ya basen. Agama mengajarkan kepada kita keseimbangan. Keseimbangan napi yang dimaksud? Seimbang dalam beribadah. Agama tiang pelungguh sami bukan perlu berpikir adim saq ngiring akhirat doang yang pikir, ndeq. Keliru dengan enggak mun pikir, enggak mun raos akhirat doang. Salah. Laguq meno juaq tiang keliru semeton jari, dunia doang mun rekeng. Kepeng doang mun liur, aset doang si repot, ndeqn uah gawe ibadah, ndeqn uah yur akhirat. Maka orang ini juga keliru sami jamaah. Karena itu dalam Al-Quran disebutkan apa? "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah. Wala tansa nasibaka minad dunya." Silaq ngiring gawe, laksaneang, lakukan selapuq kebaikan. Untuk apa? Kebahagiaan akhiratmu. Silaq ngiring beribadah. "Wala tansa nasibaka minad dunya." Laguq dendeq lupaq diriq masih irup eleq dunia. Pelinggih sami araq eleq dunia. Maka napi? Bekerja kita, cari nafkah, cari rezeki, hadirkan kebaikan. Untuk apa? Kebahagiaan tiang pelungguh sami. Karena itu dalam riwayat sami jamaah, araq sopoq telu deh, mohon maaf, tiga orang sahabat Nabi datang mencari Nabi. Ternyata pada waktu itu beliau-beliau ini bertemu dengan Aisyah radhiyallahu anha. Di saat itulah beliau, orang-orang ini berbicara tentang posisi dia yang paling dekat dengan Rasulullah. Posisi dia yang paling dekat dengan surga. Kenapa? Merasa diri sudah rajin ibadah, paling hebat ibadahnya. Apa unin? Dengan saq pertama, "Amma ana aqumul lail wala arqud." Aku saq paling mandesen kance Rasul. Aku saq paling pantes tame surga. Kemben? Ndeq kuah bendeq sembahyang. Ndeq kuah areqn saq aran sembahyang. Sunnah ndeq kuah petelahan. Ndeq kuah tindoq tedem. Araq dengan leq terap niki sabarang meno. Lamun kemalem, betangi sembahyang doang purun. Araq. Ndeqn uah tedem. Dengan tindoq tedem ni aja ibadah doang. Kira-kira lamun araq dengan meno solah napa ndeq? Solah lamun ite serioqn. Solah sikanden kembe sembahyang doang purun. Ndeqn uah tindoq tedem, ndeqn uah istirahat. Saq kedue napi ken unin, aku paling hebat. Kemben? "Amma ana asum wala aftur." Saya ini berpuasa terus. Puasa. Ndeq mele bebuke aku. Aran wayen bilang jelo puasa, ndeq mele bebuke. Ndeq yaq mele pentelahan puasa. Subhanallah. Jamaah bini, lamun araq semame puasa-puasa lonto jaq hebat, wah. Bade-bade jaq lueq tabungan, pelinggih, kemben, lueq korting. Yo pire tabungan, saq mule yaq nyembih 50.000, payu 20.000 cukup kan meno? Kemben, ye puasa bapan. Ibu aku jaq puasa, ya paling cemoh jaq ibu dia. Lamun pelungguh sami. Soal kembe, kadang-kadang dengan mame enggaq mun taon. Kupi wah jari, jaje wah araq, penengari wah lengkap. Ndeq apa meno jamaah bini? Pokok ready doang taon. Lengkap. Bejongkok sulit. Silaq. Dengan mame kadang-kadang lamun telatan kupin doang. Lah, sampak cangkir nu melayang isi. Meno ke juluq, lueq saq meno masih. Nunasa, laguq bejongkok abot ndeqn uah. Perasaan sekalian bejongkok mulai laloq. Padahal pire 5.000 badeq, mu ye doang tiur. Silaq. Sangka ye doang care laeq dengan. Mangke jamaah bini niki, mun care laeq kan lueq gabah sami jamaah nggih. Ini lalu jual. Jual, mbe teduq-teduq. Mula mun beketuan, lepen balik, mbe lain gabah nu? Apa sim belet sawiq? Apa sim pelemes selaq meno kan meno. Soal kadang-kadang jamaah laki niki tiang taon sapokon maiq doang kan duk kelaq niki. Lalu kadang-kadang jarang bejongkok meniki tiang. Nah, sami jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, araq sahabat Nabi puasa doang gawe. Mun ndeq uah saq bebuke sami jamaah, arti ndeq uah ndeq puasa. Saq ketelun, napi basen, aku saq paling mandesen. Aku saq paling berhak kene tame surge. Kemben? Aku jaq ndeq mele merariq. Ndeq mele terepotang siq dengan nine, ye ruen no batur di mauq merariq, mauq nani engkah juk masjid. Laeq kepacu juk masjid nani mauq merariq lah. Ye telat-telat lonto juk masjid, aku jaq ndeq mele merariq. Kembeq? Beleq fokus ibadah. Ndeq mele teganggu siq batur nine ni. Ye base. Solah niat sami jamaah. Solah perkare saq mun gaweq. Laguq lamun tedengah, mun demen tedengah sampe berita niki ojok baginda Nabi. Napi basen baginda Nabi, "Ma balu aqwam yaqul kadza wa kadza." Ape jaq unin dengan-dengan ni? Ape kemeleqn dengan-dengan ni? Kene diriq paling hebat, paling mandesen. Ndeqn ie, lamun tetu jari Islam dengan selam, ndeqn ie pade pegawean. Saq mule dengan selam niki basen Nabi, napi? Anden yaq sembahyang, araq waktun istirahat. Dendeq sembahyang-sembahyang lonto. Ada waktu kita istirahat. Laguq ite lueqan waktu istirahat ketimbang sembahyang. Silaq, kadang-kadang sami jamaah, eleq kelemaq sampe kemalam istirahat-istirahat lonto. Mu inin sembahyang lime waktu nu berat laloq sin gaweqn. Araq dengan baruq jari tukang sami jamaah, mun saq jari bos. Tukang peladen. Kelemaq berangkat. Mun demen wayen jam 12, ane istirahat juluq kepale tukang. Istirahat mun tedam. Mun tuwes-tuwes ane juluq mulai ni jam, wer mulai tiang. Mun ndeq naraq sembahyang kembe silaq. Mu melio ning ke tiang. Mu baruq berajah jari tukang ngaran wah lupaq neneq. Mu ape lagi naq jari bos sami jamaah. Ye, ye mu pikiran tiang. Baruq jari tukang meniki ruen batur. Sami jamaah. Sehingge sampunan gare-gare pegawean tiang pelungguh sami lupaq kewajiban ojok Deside Taala. Saq kedue basen Nabi, aku serioq, aku pade gitaq, kembeqn? Aku puase, tetapi kadang-kadang saya juga tidak berpuasa. Saya berpuasa, saya juga berbuka, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi tidak setiap hari berpuasa. Dan saya termasuk juga yang menikah. Maka, "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Barang siapa yang tidak mau melaksanakan sunnah-sunnah seperti itu, maka dia bukan golonganku, bukan termasuk umatku, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mawinan niki sami jamaah, di sinilah pentingnya ibadah ini harus dilakukan dengan seimbang. Nggih, dendeq berat laloq dunie, dendeq berat laloq akhirat. Ane papah wah. Berembe entan kejar dunie, ye entan kejar akhirat. Berembe entan saq nyeket lalo ngojek, wes sonim niki menuan juaq lamun dengah azan, wes kan meno. Saq mule berat meniki. Ni jauq penumpang doang tan wes. Ni ngebang jaq ni naraq wes-wes. Pade-pade tedem lah, salaq niki. Ye pelih niki masih nggih. Saya pikir wantah niki atur tiang, sami jamaah kan araq pertanyaan mangkin ya. Ada sesi-sesi pertanyaan supaya lebih mengena, semakin mendalam kajian kita sami jamaah, maka kita berikan kesempatan. Baik jamaah laki, jamaah bini, saq kayun beketuanan, saq bau isit jawab, mudah-mudahan bisa kita lakukan, nggih. Nggih. Terima kasih Bunda paham. Nggih. Ada lagi yang laki? Ha, ngiring daweg. Laguq ndeq singgung apa? Karena saking nikmat pegawean si lupaq sembahyang asar. Nah, apakah boleh kada atau silakan dalam Al-Quran ada kesempatan sholat karena masa ganggu. Nggih. Telu, telu. Ngiring, Adinda. Yang mau tanya masalah terkait tadi ada masalah kecial ini kan. Kalau ada lomba kecial itu biasanya hadiahnya itu dipungutkan dari peserta lomba. Nah, itu bagaimana kan hukumnya? Nggih. Terima kasih. Ada tiga pertanyaan. Saq pertama kaitannya dengan tanggung jawab seorang suami. Nggih. Ingat, wahai para suami, kewajiban tiang pelungguh sami tipaq jamaah bini atau khususnya tepat kepada istri itu adalah memberikan nafkah lahir dan batin. Itu wajib hukum. Lamun araq dengan sami jamaah, mohon maaf, araq jamaah laki menyia-nyiakan keluarganya, bahkan dia tidak mau menafkahkan istri dan anak-anaknya, satu, itu dosa besar. Nggih, beleq gati dosa. Dendeq ya, mohon maaf, ya ndeq mele ngerunguq. Jamaq-jamaq ndeq mele runguq. Gara-gara ibadah doang, mun lupaqang senine anak niki dosa. Mbe ruen ibadah enggaan, misal bedoyangan tanaq araq telu are, misal. Aneh, kanak, terserah wah side pade lemaq lat bermit adam, aku jual saq telu are ni, misal. Aku lalo haji, lalo umroh, terserah mu side jaq nyak-nyak pade lemaq. Dose ning kanggo. Ning kanggo jual asen saq meno. Kemben uli enggaan bedoyan sami jamaah. Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa. Hendaklah takut seseorang, terutama para laki-laki yang meninggalkan di belakang mereka generasi yang lemah. Sudah ilmunya lemah, imannya lemah, ekonomi lemah. Sehingga dendeq saq tepelaus jari dengan toaq isiq kanak. Kelueq dengan toaq saq ndeq betanggung jawab, care menani, merariq bedoe anak, 10, 15 tame bedoe anak. Mun ie merariq, ariq lonto, lime enem senine. Mun demen, dendeq saq ngeremon bije melemaq. Tau-tau demen wah mate telang. No nagih, ne nagih. Uli pendaqan masih kanak tetagih. Jadik dengan toaq ni, uni, kan meno. Ya, oh, saya ndeq kena jadik lah. Ni jamaq leq dunie sampai dah mati je dah. Bes mati doang utang, lueq kan dendeq saq meno. Jadi dengan toaq niki sami jamaah wajib dia bertanggung jawab kepada istri dan anaknya. Makanya Rasul katakan, "Kafa bil mar'i isman an yudayyi'a man yaqut." Dose bande dengan sami jamaah, nggih, saq ngapi wah bedoyang tanggung jawab, mun kareq-areq keluarge ndeq tanggung jawab. Maka inilah sami jamaah harus disampaikan kepada para lelaki bahwasanya tanggung jawab kalau sudah kita menikah itu lahir batin itu menjadi tanggung jawab kita. Dan yang perlu dipahami oleh kita laki-laki sami jamaah, mohon maaf, dendeq merasa berat memberikan nafkah, dendeq merasa kewajiban. Tapi tiang pelungguh sami harus merasa bahwasanya memberikan nafkah, mencukupkan kebutuhan keluarga itu adalah kebaikan bagi kita laki-laki. Mohon maaf, lamun ite ya boyaq pahale modok-modok sami jamaah, dengan mame paling modok mauq pahale. Embe? Ane cukup, pecukup kebutuhan senine anak. Ye gawen tiang bebase jamaah bini, lamun sere lume semame, sere lueq entan bebeng, sere solah, sere beleq pahale. Soal ni beliau sering menyampaikan, ndeq naraq pahale saq paling modok, paling beleq nilain sami jamaah kecuali mencukupkan kebutuhan istri dan anak. Lamun tebandingan kance besedekah, masih lueqan pahale tiang pelungguh sami saq cukupan kebutuhan senine anak. Nunasa? Sehingga mohon maaf, ane pemokoh besenine, mane? Pecukup kebutuhan senine, ane sere lueq wah pahale niki. Jamaah bini, mohon maaf, lamun araq dengan mame pelit. Bau paling. Silaq, ye base Nabi. Ye base Nabi nenten tiang. Araq telaporang dengan mame juga oleh dengan nine tiang, arepan baginda Nabi. Ya Rasulullah, semame, ye pelit kikit. Ye pelit kikit semame. Nabi base Nabi, "Khudzi ma yakfiki wa waladik." Aneh, bait, bait due badan. Mbe toq bait due bait? Mbe saq mumparan side cukup eleq side, kance cukup anak jari. Maka silahkan ambil saja. Nggih, laguq jamaah bini, mohon maaf. Lamun wah cukup entan tebeng, dendeq saq gajaq lalo ime nae masih. Ni kadang-kadang iceket care nine mangkin. Lalon online no langan COD. Mun taon semame naraq leq jam pire ten balik. Tame wah tunin. Giliran nie meli, nie mauq COD saq bayah semame. Uli sekali due jaq kanggo, lamun lime enem kali lu mikir dengan mame masih tiang. Ye, ye doang tebeliang. Niki sami jamaah nggih. Jari ndeq naraq alasan dengan mame. Dakaq pelinggih, mohon maaf, saq aran manusie jarit nggih sifat baru. Iniq saq pelih unit, nyumpaq nyenat, iniq masih. Lueq dengan mame saq kanggo tesumpaq masih. Kemben lah ndeqn tanggung jawab. Ekit merariq telumpat. Nah, lalo jongkok-jongkok ndeqn uwah. Silaq. La ilaha illallah, uli habah menike je baun teperuniq. Aran wayen teperuniq saq lengeqan sekediq aden taun idap niki, lueq masih niki. Laguq lelaki saq kenaq sami jamaah, uli nit kanggo yaq pelih. Terutame jamaah laki bini, mohon maaf. Surge pelinggih niki ane, ye modok. Pokok berembe entan pebungah semamem, pecemoh semamem. Berembe entan cemoh semamem, ane surge wah mauq pelinggih. Ye gawen basen Nabi, lamun jari dengan nine niki, jadilah perempuan yang salihah. Mbe kenen perempuan salihah sami jamaah, "Idza nazarta ilaiha sarratka." Lamun teserioq, lamun tegitaq isiq semamem, berembe entan semamem niki cemoh seneng bahagie. Aran wayen, ye cemoh-cemoh lonto semamem. Kembe? Soal pelinggih berhias, bebungah, begincu, becelaq, ele julun semame. Berembe te ndeq cemoh semame. Ni kadang-kadang tukang ojek doang mauq cemoh maiq-maiq niki. Solah-solah. Bebedak, bepopor, begincu. Stop, boleh. Angkat demen jadi tukang ojek. Mauq sesolah-solah. Mulai menele balik, jaq ambun sambel lah kadang. Ambun bawang. Iye wah kelambi no dong poroq, nie doang. Sebulan-bulan dia tepopoq. Silaq pelih masih nggih. Jari dengan nine berembe entan dengan semame cemoh seneng bahagie. Sangkaq iye uning ke tiang. Lamun sugul rapi-rapi, betutup, betangkong saq solah, tutup aurat. Laguq lamun dalem bale kance due, aran wayen bukaq laguq apaq mentah. Ya, lamun kance semame malu kanggo doang, meno ke juluq tiang. Aran wayen ketat-ketat no kawih. Meno kan besinglet-singlet entan ni. Lamun lele julun semame. Itulah yang disebutkan. Saq keduen, basen Nabi, nggih, "Wa idza amarta ilaiha ata'atka." Lamun tesuruq sama jamaah bini, lamun tesuruq isiq semame, nyerep gaweq, nyerep selesaian. Tentu perkara-perkara yang tidak bertentangan dengan ajaran agama. Kecuali kalau memang perintah niki maksiat, boleh tiang pelungguh sami tolak. Tetapi kalau untuk kebaikan, untuk kebaikan bersama sami jamaah, wajib tiang pelungguh sami yaq gaweq. Saq ketelun, "Wa idza ghibta anha," ya, "hafizatka fi nafsika wa malik." Jadi, lamun dengan mame niki telang atau mohon maaf sugul lalo bekelampan, begawean, atau araq tugas napi juaq, tiang pelungguh sami saq jari bini, jagaq diriq, kehormatan diriq itu harus dijaga. Termasuk harta suami juga harus dijaga. Itu nggih, bibiq nggih. Jadi kanggo bait lamun pelit semame. Bait wah mbe engkah mecukup meniki. Saq kedue sami jamaah tadi beliau bertanya, berembe care dengan bau lupaq sembahyang niki, ha, kene nggih. Napi aran pegawean niki, ha? Ye ngaun kepeng badeq, badeq tiang. Lamun ngaun kepeng ya ini tak lupa. Laguq lamun pegawean ja, ye lupa atau sengaja, wallahu alam. Tetapi taruhlah lupa sami jamaah. Nggih. Kalau lupa namanya sifat baru, nggih. Manusie wah aran niki mahallul khata wan nisyan. Ye taoq dengan salaq, ye taoq dengan lupaq sami jamaah. Sehingga kalau memang dia lupa, maka dia langsung melaksanakan salat niki di saat dia ingat. Dan niatnya itu bukan qadaan, tapi adaan. Nggih. Misal sami jamaah asar baruq. Nggih. Asar taoq, ya Allah, inggas magrib taoq lupaq, langsung gaweq. Nggih, inggas magrib. Gamaq lupaq karan baruq ndeq semban sembahyang asar, langsung gaweq. Nggih, jadi usalli fardha al-asri arba'a raka'atin mustaqbil adaan. Jadi bukan niat qadaan, nggih. Tapi kita melaksanakannya karena tadi faktor lupa. Menika. Kemudian kaitannya dengan tadi, napi aran nike, kecial, perlombaan kecial. Satu sami jamaah, perlombaan itu sesuatu yang dibolehkan dalam agama. Nggih. Jadi orang dari dulu itu berlomba-lomba ketangkasan untuk misalnya bermain kuda, berlomba dalam memanah, itu sudah ada perlombaan-perlombaan sebagai sarana untuk meningkatkan kompetensi. Nggih. Baik yang mendapatkan hadiah maupun tidak ada hadiah. Nggih. Jadi kalau mendapatkan hadiah, ya itu adalah namanya, apa namanya, kebaikan atau itulah keutamaan bagi dia karena dia memenangkan yang namanya lomba. Masalahnya sami jamaah saat ini adalah bagaimana kalau kita membayar uang pendaftaran dan lain sebagainya. Nggih, dan itu lumrah terjadi sami jamaah. Pertama, tiang katakan pembayaran itu sifatnya bukan pemaksaan. Jangan sampai ada unsur pemaksaan. Nggih. Karena mohon maaf kalau ada unsur pemaksaan, kemudian yang kedua itu memberatkan dalam artian nilainya sangat tinggi sekali, maka itulah yang termasuk undian nanti. Ya, masuk sarana judi di situ. Karena sudah berlomba-lomba dengan tarif yang sangat besar. Karena itu masuk wilayah itu. Tetapi kalau ini hanya sekedar sebagai, apa namanya, kompetisi biasa dan disepakati hanya 2.000, 3.000, sekedar untuk, apa namanya, ya, beli-beli hadiah niki tiang. Jadi tidak ada yang merasa dirugikan. Itu untuk dibelikan hadiah bersama. Seperti kecial misalnya 3.000, tapi itu dibelikan manuk untuk bareng-bareng lah meniki tiang. Nggih. Jadi tidak ada unsur judi yang, mohon maaf, memberatkan seseorang, dan itu, mohon maaf, bagian daripada kesepakatan dan tidak ada unsur pembebanan, pemberatan. Maka wallahu a'lam, menurut tiang itu masih dalam batas-batas yang diperbolehkan. Nggih. Kalau itu tadi tidak memberatkan. Laguq misal hadiah mobil. Main kecial hadiah mobil. Nah, niki sudah masuk unsur judi niki dia. Judi niki. Pade maraq dengan betaroq lemaq, sai saq jadi presiden. Kan pade kene. Kene wah jadi kecial. Kan menike, ane aku nomor sekeq, aku nomor dua, nomor telu. Laguq hadiah mobil. Ini judi masuknya. Jelas itu. Nggih? Karena kita nggak punya barang. Ndak ada yang unsur yang dilombakan. Laguq ini jaq beduit kecial mesaq niki. Ndeq kecial batur. Kecuali kecial batur. Ane pire? Aku ngelepas 50 juta. Kecial batur. Ini judi masuknya, bukan milik dia. Tapi kalau ini milik saya dan ini merupakan kesepakatan dan hadiahnya pun untuk kita bersama, masih dalam batas yang wajar dan masih dibolehkan dalam agama. Tapi jangan sampai naik lagi. Nggih, dendeq saq lemaq mau jadi beban. Tuan Guru sering siraq dengah niki. Aku ngembung sekian. Karena ada kecial yang paling solah, terkenal menang. Laun aku semeni 50 juta. Ah, ini sudah masuk judi. Ya, itu masuk unsur judi. Hati-hati dengan bermain di kecial itu. Wallahu a'lam bissawab. Cukup nggih? Nggih. Ngiring. Bapak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والبركة والسعادة لنا وللحاضرين في هذا المجلس. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعد هذا تفرقا حسنا معصوما، ولا تجعل فينا ولا بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين بقدرتك وقوتك يا قوي يا متين يا رب العالمين. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام من اليهود والصهاينة ومن والاهم يا رب العالمين. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وألق في قلوبهم الرعب إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.